Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi sambutan atas nama wakil dari segenap panitia Haflatul Ikhtibar Madrasah I'anatul Latifiyah Al-Hasaniyah yang baru saja disampaikan oleh Akhil Kabir Hadratal Mukarram Al-Ustadz Al-Haj Hasan Basri. Kepada beliau kami sampaikan terima kasih dan diiringi dengan doa, jazakumullah ahsanal jaza wa jazakumullah khairan katsira. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu segenap tamu undangan, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah. Untuk acara istirahat atau penobatan bintang pelajar setelah ceramah agama. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, segenap tamu undangan yang dimuliakan Allah, acara demi acara telah kita gulirkan bersama, dan kini tibalah saatnya acara yang telah kita nanti-nanti bersama, yakni Mau'izatul Hasanah. Yang mana Mau'izatul Hasanah ini akan disampaikan oleh Hadratal Mukarram, Hadratas Syekh Kiai Haji Abdul Fattah yang dari Sidoarjo. Kepada beliau, waktu dan tempat abdhina ngatorraghi dengan penuh hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cè' nyamanna sanèka. Sekali lagi, ghi. Sunnah, sekali lagi sunnah. Ijabab. Polana lep-cellep. Ranyèngan kemma sareng mercon ghellâ', ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ya, torè sè kompak, ghi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ibu-ibu nèka tok. Sè jelas, jawab sè jelas. Allahumma shalli alaih. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Julasa'ul kirama wal fudhala rahimakumullah. Para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus akhinal fillah, Kiai Haji Abdul Mukhit selaku pengasuh madrasah kamma tulisanna kènè. Sobung angin, nggih. Sobung, nggih. Sobung angin, nggih. Nggih. Kennèng angin, jâ, pon, nggih. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi para alim, para ulama, para kiai, para pinisepuh, sesepuh, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, wabil khusus tokoh-tokoh sè bâdâ neng Tanaong sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Segenap jajaran panitia penyelenggara haflah akhirus sanah malem samangkèn sè sanget dhân kaulâ bângga'aghi, sanaos sareng kalèyan hujan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mon ta' ojhân kèra-kèra pessa' ghi kennang nèka ghi. Penno ghi kèra-kèra mon ta' ojhân. Berarti sè rabu malem samangkèn nèka, meskipun jân-ojhânna nèka ghi' pagghun lèngghi bâdâ neng majelis, tergolong orang-orang yang jadi pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' ta' kompak amin lagi. Jhâu dâri Sidoarjo, tar ka'ènto nèka ndhunga'aghi panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ sè hadir malem samangkèn nèka tergolong orang-orang yang jadi pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasep. Ghellâ' ta' patè kompak. Mon èsoro baru kompak. Nèka terlalu jauh kaulâ sareng panjhennengngan nèka. Pas ojhân terros nèka ghi. Ta' ponapa ghi. Terrossaghi ghi. Biasana Tanaong nèka mon haflah nèka sampè' kol sanapa? Kol sanapa? Kol 2 ghi. Masih jân-ojhânan nèka sampè' kol 2 kowat. Ongghuwân. Terros sampè' kol 2. Bapa'en betah sampè' kol 2. Ibu'en kowat. Bapa'en kowat. Ibu betah. Biasa mon bapa'en kowat, ibu'en betah, kassa' bânnya' ana'a biasana. Jân-ojhân kowat, betah, ghi' ta' ponapa. Nèka ghi' du-toju' bâdâ ka'ènto, lèngghi bâdâ ka'ènto majelis dalam rangka haflah akhirus sanah sampè' kol 2 ghulâ palèmana ghâllu. Hadirin jamaah sè molja. Alhamdulillah, bâdâ malem samangkèn ghulâ bân panjhennengngan bisa long-polong è ka'ènto majelis dalam rangka haflah akhirus sanah dalam keadaan sehat zahiran wa batinan. Mandhâr moghâ sehat nèka terros sampè' ghulâ sareng panjhennengngan nututi Ramadan taon ini. Allahumma, Allahumma. Terro nyapo' napa bhunten sareng bulân Ramadan? Terro ghi? Dhâggi' saos keterangannya. Pada saat ini, ghulâ sareng panjhennengngan salameddhân nak-kanak sè ngajhi bâdâ neng madrasah. Madrasah napa nyamana ghi? Lanjhâng sobung tulisanna ghi. Bherri' tulisan panitia, kamma panitia nèka. Ta' èbherri' tulisan, capo' angèn ca'èpon, ghellâ' ojhân angèn ka'ènto ghi. Dalam rangka selamatan madrasah pada malam hari ini, mendoakan anak-anak sè ngajhi bâdâ è madrasah ka'ènto nèka sadhâjâ tanpa kecuali menjadi anak yang soleh bân solehah. Inti daripada haflah mendoakan salameddhân, mon ca' rèng Jhâbâ nèka salameddhân. Padâ ghi Madhurâna salameddhân ghi? Mandhâr moghâ nak-kanak sè ngajhi bâdâ è madrasah ka'ènto nèka tanpa kecuali semua menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Makana sè hadir nèka saè, sè ta' hadir nèka korang saè, pola ta' noro' du'aaghi pottrana. Mon bâdâ onjhângan haflah akhirus sanah, rèng seppo nèka kodhuna hadir. Arapa? Karna nèka salameddhânna madrasah, setahun sekali wujud laporan ustad-ustadzah kepada wali santri, wujud laporan madrasah kepada wali murid. Agar wali murid nèka onèng selama setahun ollèna ngajhi bâdâ madrasah ka'ènto nèka èlaburraghi bâdâ neng acara haflah nga' sanèka. Bapak Ibu hadirin jamaah sè molja, alhamdulillah. Mon urusan pendidikan nèka penting, polana èlmo nèka sangat penting. Bâdâ pertanyaan dari Allah dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Mon bapa' biyasa ngajhi, dhâddhi ngèdhing ayat nèka langsung Allah. Ibu'na ngowo, ta' monyè Allah. Torè, yâ, torè, Bu, sareng-sareng bapa'na sè semangat, ghi. Mon sè attas semangat, sè budi, napa sè bâbâ nèka harus semangat. È attas semangat, è bâbâ tola-tolè ta' dhâddhi dhâggi', ghi. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Noro' monyè, Mbak. Wah, nèka. Sè saè, ghi. Nèka pertanyaan Allah. Samakah orang yang punya ilmu dengan orang yang tidak punya ilmu? Padâ napa bhunten? Padâ napa bhunten? Jelas ta' padâ. Rèng dhi' èlmo nèka alhamdulillah, kalowaran dâri madrasah nèka alhamdulillah. Bhidhâ sareng sè rèng ta' toman ngajhi bâdâ neng madrasah. Bhidhâ sareng sè ta' toman ngajhi bâdâ neng pondhuk pesantren. Makana pentingnga pendidikan ana'-ana' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, pamaso' madrasah. Kèng mon tanaong, insyaallah, ghulâ ta' ragu polè mon sadhâjâ na'-kana' tanaong nèka èpamaso' bâdâ neng madrasah sè bâdâ. Èngghi napa bhunten? Tanaong nèka madrasana bânnya', ghi, ghulâ ngèdhing kabhâr, ghulâ ngèdhing kabhâr. Bânnya', ghi? Bânnya', ghi? Santrina ghi' bânnya', ghi, yâ? Mon urusan pendidikan, serrèng dân ghulâ sampè'aghi, enga' rèng ngellah aèng. È pendidikan nèka enga' rèng ngellah aèng, padâ sareng rèng ngellah aèng. Napa? Ngellah aèng. Ngellah aèng nèka tello' hal yang harus kita perhatikan. Sèttong, harus bâdâ apoyna. Apoy harus menyala-nyala. Sè kedua, harus bâdâ pancina. Panci nèka bâdâna aèng. Tao nèng mon tanaong nyamana napa? Padâ. Padâ, ghi, panci, ghi. Ngartè, ghi? Harus bâdâ pancina. Panci nèka termasuk bâdâna aèng. Sè nomer tello' nèka harus bâdâ aèngnga. Apoy, panci, aèng. Ketiga-tiganya nèka ta' bisa dipisah. Mon aèng nèka terro ngalkal, ghi, terro ceppetta ngalkal, apoynya harus menyala-nyala. Api saya ibaratkan ustad-ustadzah sè ngajar bâdâ neng madrasah. Panci dân ghulâ ibarattaghi padâ sareng rèng seppo, wali murid, wali santri. Aèng dân ghulâ ibarattaghi enga' santrèna. Tello'-tello'na nèka harus, ghi, harus saling berkaitan. Api harus menyala tinggi. Panci kodhu kowat. Aèng harus neng-neng. Aèng sè èkella nèka kodhu aèng neng-neng. Percuma! Ma' tekka jhâ' polè, ghi. Èngghi. Percuma apoy menyala-nyala mon ta' èdhukung sareng panci sè kowat. Èngghi napa bhunten? Percuma ustad-ustadzah semangat di dalam mengajar putra-putri panjhennengngan sadhâjâ, kèng mon wali santri nèka ta' mendukung pendidikan agama anaknya. Lerres? Lerres? Panci kodhu kowat. Mon bâdâ panci ta' kowat, semangatnya api akan mati kalau ketetesan aèng terus-menerus. Èngghi napa bhunten? Arapa aèng ma' bisa nètès? Polana pancina bucor. Lerres? Aèng bisa nètès polana pancina bucor. Panci ibarat wali santri. Mon bâdâ wali santri sè ta' dhukong ana'na sakola madrasah, ibarat panci, nèka panci. Olangè polè. Mon bâdâ wali santri sè ta' dhukong pendidikan madrasah ana'nya, ibarat panci, nèka panci kènto bâdâ panci bucor. Ma' bânnya', kan, ghi. Pokon bâdâ nèka, ma' dus-nodus rèng Tanaong. Pokon bâdâ, ghi. Orèngnga rabu, ghi. Sebab kadang rèng seppo nèka, masyaallah, ta' pati memperhatikan pendidikan agama anaknya. Ya, torè, orientasi mendidik anak jangan cuma urusan duniawi, kèng orientasi mendidik anak untuk kepentingan ukhrawi, kepentingan akhirat ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mangkèn nèka bhunten, masyaallah, bânnya' rèng seppo ndidik putra nèka èsabâ' ka umum terros pas sobung agamana. SD, SMP, SMA, sakola, kuliah umum, pas dhuli ollè ijazah, ijazah dhâggi' cè' nyaman nyarè alako, nyarè kerjaan. Èngghi napa bhunten? Bâdâ sanèka ghi? Rèng Tannaung ghi bâdâ? Bâdâ sè kemma orèngnga? Ghi ta' kèra ngaku. Kèng bânnya' rèng seppo orientasi mendidik anak bukan agama, tapi orientasi mendidik anak cuma sekedar duniawiyah. Padahal kehidupan yang hakiki bukan dunia saat ini. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Ketahuilah bahwasanya kehidupan akhirat kita kelak jauh lebih penting daripada dunia saat samangkèn nèka. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Pon, sè nomer tello' harus bâdâ aèng sè èkella. Aèng sè èkella nèka harus aèng sè neng-neng. Jhâ' sampè' aèng mengalir èkella. Bisa ngalkal napa bhunten? Aèng mengalir pas èkella. Bisa ngalkal napa bhunten? Ta' bisa. Aèng nèka mon ta' ngalkal, ènom sareng manossa, ènom sareng panjhennengngan, dhâddhina sakè' tabu' napa? Kè' tabu'. Èngghi napa bhunten? Padâ sareng manossa. Manossa nèka mon ta' ngalkal, manossa nèka ngapora, mon ta' lulus ongghu agamana, biyasana mon èpadhâddhi pèadâ' nèka, mon èpadhâddhi pangarep nèka nyerrekal budina, ngghi. Lerres ngghi. Mon èdhâddhi pabudi nèka nyerujug è adâ'na. Arapa? Kadhâng ghulâ sareng panjhennengngan sering menjumpai orang yang nggak bisa diikuti. Ditaruh jadi imam, kadang nggak bisa diikuti oleh makmum. Dijadikan makmum, nggak mau manut kepada imam. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ napa bhunten? Nèka ibarat aèng, aèng sè ta' ngalkal. Dhâddhi panyakè'. È masyarakat jhughân dhâddhi panyakè'. Nèka bahaya kaghum ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Alhamdulillah, bâdâ Tannaung nèka bâdâ madrasah sadhâjâ nèka, alhamdulillah. Èyatorè èdukung terros pangajiân ana'-ana'an, pangajiân madrasah nèka jangan sampai wali santri tidak pernah mendukung pengajian yang ada di madrasah. Allahumma, Allahumma. Bapak Ibu jamaah sè molja. Sanapa taon madrasah kènten nèka? 47. Seppo ghi. Sareng ghulâ ghi. Sareng-sareng umur dân ghulâ, 47 ghi. Ghulâ lahir madrasah kènten nèka lahir. Alhamdulillah, berarti seppo pon ya. Ghulâ nèka seppo, kèng ta' ngrasa mon ghulâ nèka seppo. Pon 47 ghi, 47 taon. Tapi alhamdulillah semakin eksis, semakin eksis ke belakang. Sanèka ghi. Mon ta' èdukung sareng wali santri, mon ta' èdukung sareng napa nèka nyatana bânnya' laporan ghi' buru nèka bâdâ sè dâri Sidoarjo ka kènto, dâri Waru ka kènto, dâri PP Legi, sanèka ghi. Ini merupakan kerjasama yang sangat bagus. Alumni tidak melupakan madrasah pertama kali mengenal ilmu agama. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Tujuan madrasah mendidik anak untuk memperbaiki akhlak-akhlak anak-anak ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sami sareng Rasulullah diutus di muka bumi, "Liutammima makarimal akhlak." Èngghi napa bhunten? Makana akhlak anak-anak pesantren, akhlak anak-anak madrasah nèka harus bhidhâ, ngghi. Harus beda dengan akhlaknya mereka yang nggak pernah mengenyam madrasah, yang nggak pernah mengenyam pondok pesantren. È madrasah èajhâri sadhâjâ du'a, mulai bangun tidur sampai mau tidur lagi. Semua aktivitas doanya ada dan diajarkan di madrasah. Rèng seppo harus terima kasih kepada guru-guru yang mengajar di pondok pesantren, di madrasah. Mon bâdâ sahriyah, nyo'on tolong ngghi, wali murid, wali santri, mon bâdâ sahriyah bâdâna è madrasah, nèka jangan dianggap membayar, tapi anggaplah sedekah, infak sedekah ke madrasah. Ta' onèng, mon madrasah kanto, sanapa sabulân sedekana? Sahriyana 15, 12. Ma' 12 nanggung ngghi. Ma' ta' 15 atau 20 sakalè nèka. 12.000. Nèka nungga' sanapa bulân wali murid nèka, Pak? Sahriyah 12.000, kadhâng wali murid bisa nungga' 3 bulân, 4 bulân. Èngghi napa bhunten? Ma' onèng, Pa', ghulâ toman dhi' madrasah nga' nèka. Dhâddhi pengalaman mon urusan wali murid nèka. Jhâ' niyati bayar, Bu, ghi. Jangan diniyati bayar, tapi niyatilah infak sedekah. Mon infak sedekah, kalau madrasah itu mematok harga 12.000 per bulan, mestinya bisa lebih panjenengan memberi infak sedekah kepada madrasah. Oh, mon madrasah kanto 12.000, dinah la ghulâ niyat sedekah 25.000, ghulâ niyat sedekah 30.000. Mon sedekah nèka tiap bulan bisa ndak sama. Ghi, kèng palèng sakonè' 12. Nèka mon sedekah, karena dianjurkan dari madrasah 12. Insyaallah, ustad-ustadzah sè ngajar bâdâna madrasah nèka ta' niyat mencari bayaran dari madrasah. Èngghi napa bhunten? Rogi mon niyat nyarè bayaran. Sanapa bayaran orèng ngajar bâdâna madrasah? Rogi. Nga' ghulâ nèka, èonjhâng ka man-dimman nèka, masyaallah, ta' niyat nyarè bayaran. Mon niyat dâri, napa polè amplop, èbuwâng bi' ghulâ, Bu. Masih isènna nèka bânnè tujuan. Cè' terrossaghi bi' sampèyan, isènna ca'èpon. Èngghi amplop èbuwâng, isènna èkala', jârèya. Sampèyan nèka kurang ajar, Bu. Masih isènna amplop nèka bânnè tujuan. Rogi mon ghulâ dâri Sidoarjo, pas èonjhâng ka Tanaong. Nèka mon cita-cita nyarè isènna amplop, rogi. Èbâjâr sanapa? Isènna amplop sanapa? Sè sampè'aghi ka sakalamullah. Ustad-ustadzah sè ngajar bâdâna madrasah, èbâjâr 5 juta sabulân, ta' cokop. Pola sè èajhârraghi nèka kalamullah. Èngghi napa bhunten? Ta' cokop, makana ustad nèka ta' niyat nyarè bâjârân. Niyatta mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang ada dalam benak ustad-ustadzah. Jenengan juga jangan niat bayar, tapi niatilah sedekah. Ustad-ustadzahnya juga tidak pernah niat mencari bayaran, agar ilmu sè ètransfer nèka betul-betul ilmu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena mendidik anak itu tidak semudah membalikkan telapak tangan, Bapak Ibu. Perlu proses. Napa polè sè èdidik nèka atèna. Puh, mon gembleng atè nèka cè' sosana. Sè aran orèng soleh nèka orèng sè bhâghus atèna. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Sè aran soleh bhâghus atèna Allah. Ma' ta' nyaot sakalè. Karana mapan sarè èlmona lako tarekat bân ma'rifata Allah. Jhughân hakikat manjheng rassana, ya Rasulullah. Salamun alaik Allah, ya rafi'asy daraji atfatan ya jiratal. Allah, Allah, ya uhai. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâk malempem polana ojhân, ghi. Nèka mon ta' ojhân ta' kèra malempem, ghi. Bu, terros napa sampun? Paterros napa sampun? Jadi, mendidik hati anak menjadi soleh, solehah tidak semudah membalikkan telapak tangan. Napa polè samangkèn pergaulan dât-ngodâdhân, masya Allah, bhidhâ sareng jhâman dhimèn. Èngghi napa bhunten? Mon rèng dhimèn nèka, masya Allah, rèng dhimèn nèka bâdâ todhusa. Bânnya' todhusa nèka dât-ngodâdhân jhâman dhimèn. Mon dât-ngodâdhân samangkèn nèka dus-nodusin. Mon dhimèn bâdâ todhusa, mon samangkèn dus-nodusin, sanèka ghi. Kadhâng rèng seppo nèka dibuat malu sareng ana'na nèka bânnya'. Kèng ngodât-ngodâdhân jhâman dhimèn, masya Allah, bânnya' todus orèng dhimèn nèka. Keyakinan orang-orang terdahulu dibanding orang-orang samangkèn nèka jauh berbeda. Mon rèng dhimèn nèka yakinnya luar biasa. Punya anak banyak pun tidak jadi masalah bagi mereka meskipun tidak kaya. Ini orang dulu. Kèng mon rèng samangkèn, masya Allah, anak dua nèka bingung tok. Ana'na duwâ' nèka bingung tok. Èngghi napa bhunten? Coba kita tengok ke belakang, mbah-mbah kita, anaknya sembilan, anaknya 11, anaknya 13. Kèng odi' nèka santai, Pak. Santai odi'na, polana napa? Rèng seppo dhimèn nèka sadar, anak adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngartè mon nèka titipan, dijaga sungguh sanyamana ana', dijaga sesuai dengan syariat yang dituntunkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka rèng seppo dhimèn. Samangkèn nèka, masya Allah, sè bâdâ nèka akal bânnè atè. Odi' nèka mon sè, napa, sè jhâlân nèka akalla, nèka sosa, Pak, ruwet tok. Kèng mon sè jhâlân nèka atèna, odi' nèka cè' saèna. Makana orèng bhâghus, ngghi, orèng soleh nèka orèng sè bhâghus atèna. Memperbaiki hati nèka sosa, nèka para' Ramadan, ghi, ghulâ nyo'on tolong. Ramadan sakejjhâ' aghi dâteng. Èyatorè pabhâghus atè. Mon ghi' bâdâ panyakè'-panyakè' atè, termasuk iri, dengki, hasud, toma', riya', ujub, sombong, dan sebagainya. Nèka panyakè'-panyakè' atè, buwâng molaè samangkèn. Tanaong bâdâ orèng iri. Tanaong bâdâ orèng dengki. Tanaong bâdâ orèng sombong. Tanaong bâdâ orèng ujub. Abu ma' bânnya' terros kana. Nèka panyakè'-panyakè' atè harus dibuang mulai saat ini karena sebentar lagi Ramadan datang. Sambut sucinya Ramadan dengan sucinya hati, sucinya jiwa. Jangan kau kotori sucinya Ramadan dengan kotornya hawa nafsu. Èngghi napa bhunten? Karena Ramadan nèka suci, membutuhkan hati yang suci untuk kejernihan hati, untuk menyambut sucinya Ramadan pada tahun ini butuh betul-betul hati yang jernih. Èyatorè buwâng panyakè'-panyakè'. Sè ghi' ta' rokon, èyatorè rokon. Sanèka ghi? Sè ghi' ta' nyapa, èyatorè nyapa. Kadhâng bâdâ nèka sareng tatangghâ ta' nyapa, sareng dulur ta' rokon, bâdâ ghi? Sareng tarètan ta' rokon, bâdâ? Bânnya' polè ghi? Tanaong nèka ghi? Nèka bâdâ sè ta' rokon. Orèngnga dâteng ghi? Kèng toju'en ta' jèjèr sanèka ghi? Èngghi, jhâ' ta' rokon èjèjèrraghi dhâggi' kan tokaran ghi. Sèttong bâdâ è adâ', sèttong bâdâ budi nèka mon ta' rokon. Nèka panyakè' atè. Arapa ghulâ sareng panjhennengngan ma' bisa ta' rokon? Sabâbbhâ sèttong, urusan dunia èpamaso' ka atèna. Arapa ma' ta' rokon? Karena urusan dunia èpamaso' ka atèna. Mon urusan dunia stop dâ' akal pikiranna, yakin ta' pamaso' ka atè, insyaallah memandang semua manusia sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma. Kèng pon urusan dunia maso' ka atè, nèka sè nyebabake iri, nèka sè nyebabake panyakè' atè. Èngghi napa bhunten? Yatorè, sè ghi' ta' rokon, yatorè rokon. Èjâgâ karokonan direksotenan. Mon carèng Jhâbâ nèka, èjâgâ ongghuwân. Tumeka akhireng zaman, sampai akhir zaman dhâggi'. Sampai kita keluar dari dunia, kharij minad dunya, oke, pindah ke alam selanjutnya. Yèn pèngèn ghâbây katentreman, mon terro tentram dalam hidup nèka, ojo do senneng tukaran. Pola ghi' bâdâ sè tokaran kènto ghi. Padâ-padâ tonggal sabângsa, yatorè padâ solajâ. Dâ' remma Madhurâna nèka ghi. Kèng onèng Jhâbâ ghi, bânnya' sè orèng Waru kènto ghi. Onèng Jhâbâ ghi. Padâ-padâ tonggal sabângsa, mbok ojo padâ sulaya. Padâ-padâ tonggal sadulur, mbok ayo padâ sing akur. Pertemuan yang ku Kini jadi kenyataan. Hafal, ghi? Mon pertemuan hafal sadhâjâ. Tokar padu'i kura ono gunane. Ngertè sè Madhurâ? Ngertè sè Madhurâ? Mennang lan kala padha-padha dosane. Amprè panjang omor, rizkine semolor. Akeh-akehno nggonmu neppong sedulur. Rukun agawe santoso, yen cerah agawe bubra. Rukun mring sepodho-podho, dadekno urip barokah. Hafal, ghi? Nèka, Bapak Ibu, dhâddhi para' Ramadan dâteng èyatorè, sè ghi' bâdâ ati, atina sè ghi' sarang panyakè', ghi' èyatorè buwang. Mulai sekarang dibuang penyakit-penyakit hati. Insyaallah, mon atè nèka bersih dâri panyakè'-panyakè' atè sè muncul ghi' bâdâna abâ' ghulâ sareng panjhennengngan, nèka wajah-wajah husnudzon. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sekali lagi, mon atè nèka bersih dâri panyakè'-panyakè' atè, sè muncul wajahnya adalah wajah-wajah husnudzon. Biasanya rèng sè wajana husnudzon nèka wajhun malihun, wajahnya ajhâr, wajahnya sumè, orangnya ahli senyum. Èngghi napa bhunten? Nga' rèng Tenaong nèka, ghi meskipun hujan, kèng bânnya' sè senyum. Karena orèng senyum nèka ciri-ciri wajah penduduk surga. Insyaallah sè hadir sanèka sadhâjâ nèka ahli penduduk surga, calon. Calon-calon penduduk surga. Kèng calon nèka bisa dhâddhi ghi bisa burung. Ta' dhâddhi kabbhi. Tapi alhamdulillah, calon penduduk surga. Ya torè, ghi. Untuk menjadikan penduduk surga yang sesungguhnya, ini kesempatan ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, mumpung ghi' odi' bâdâ dhunnya nèka. Dhâggi' pon la matè, ta' bisa untuk merebut, kecuali selama di dunia ini betul-betul hisab kita baik. Allahumma, Allahumma. Madhurâ, Tenaong, ngapora ghi. Ra-kèra rèng Tenaong nèka odi' dhibi' napa èpaodi'? È dhunnya nèka odi' dhibi' napa èpaodi'? Èpaodi' ghi? Berarti di'-odi'an ghi? Ghi, mon ta' èpaodi', bisa odi' napa bhunten? Bhunten. Sèra sè maodi'? Allah. Allah nèka sèra? Hah? Ma' neng Pangèran, Pangèran Diponegoro, ah. Bâdâ sè jâwâb bhender kèng bulât. Ya, sè maodi', ghi bhender kèng bulât. Odi' dhibi' napa èpaodi'? Èpaodi'. Sèra sè maodi'? Allah. Allah nèka sèra? Sè maodi'. Ghi bhender kèng molèt, ghi. Tapi alhamdulillah, mon bâdâna atè ghulâ sareng panjhennengngan sudah terpercaya, pon bâdâ iman, odi' èpaodi' sareng Allah. Allah nèka pasèra? Allah, Zat yang Maha Hidup dan yang hidup sesungguhnya. Yang hidup sesungguhnya cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' ghulâ sareng panjhennengngan nèka cuma èpaodi' sareng Allah. Mon ta' èpaodi', ta' kèra odi'. Èngghi napa bhunten? Enga' bapa'na kalau kadang èpaodi' ta' odi'-odi' pagi. Èpaodi' ta' odi'-odi'. Jhâ' ghellâ', Bu, ghi. Allah itu Maha Hidup. Yang Maha Hidup sesungguhnya cuma Allah. Odi' ghulâ sareng panjhennengngan itu karena dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' dihidupkan oleh Allah, yakin ndak akan bakal hidup. Kalau sudah ada keyakinan seperti itu, hidupnya saja dihidupkan. Kalau ketepatan dan ghulâ sareng panjhennengngan bisa, berarti yakin karena dibisakan oleh Allah. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mon ketepatan ghulâ sareng panjhennengngan dhâddhi rèng soghi, berarti ketepatan èsoghiyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lerres napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mon ketepatan pinter, berarti dipinterkan oleh Allah. Kadang keterangan saya ini dibantah orèng Tenaong. "Bhunten, Pak, ghulâ pinter nèka polana ghulâ belajar. Ghulâ mon ta' belajar, ta' kèra pinter." Padahal bânnya' rèng belajar kadang malebbi dâri panjhennengngan, kèng pinter ta' padâ sareng panjhennengngan. Èngghi? Èngghi? Kadhâng keterangan ghulâ nèka èbhânta sareng rèng Tanaong. "Bhunten, Pa', ghulâ soghi nèka polana ghulâ alako." He, bânnya' rèng alako lebbi dhâri panjhennengngan cara alakona, kèng soghina ta' padâ sareng panjhennengngan. Lerres? Lerres? Berarti mon katepatan soghi, nèka èpasoghi sareng Allah. Mon katepatan pinter, nèka èpapinter sareng Allah. Mon katepatan napa? Napa kira-kira? Ngartè, berarti èpangartè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua tidak pernah lepas dari campur tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, papasra odi' nèka dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, biar hidup kita selamat, mendapat ridho dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, Allahumma. Sakejjhâ' aghi' bulân Ramadan dâteng, ghi. Ramadan, mon Tanaong nè biyasana mon Ramadan bâdâ tarawih, ghi. Ramadan tarawih. Tanaong nèka osoma mo tarawih sanapa? 20, 23 bân witira napa 11 bân witira? 23. 23, ghi. Biyasana nyarè imam sè ghâncang napa sè kalem? Mon 23 nèka lho, sè ghâncang napa sè kalem? Ghâncang, ghi. Padâ sareng Sidoarjo, ghi. Sidoarjo nèka mon 23 bân witira, pas imamma kalem, kassa' masyaallah, imam kassa' èkamoso, Pa'. Èkamoso sareng ma'mumma. Polana ngimami sholat tarawih 23 bân witira, kalem pas èdâl-modâl enga' Mekkah. Fatihah kassa' abit ta' dhuli marè. Èmodel, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim." Ma'mum nèka toju' ta' dhuli manjheng. Arapa? Abit. Konangan sareng temmenna kassa'. Arapa ma' ta' manjheng? Yâ torè manjheng, dhâggi' bhâi. Dhân ta' amin. Iyâ, jhâ' manjheng nè ta' poron, dhân ta' amin ca'èpon. Bhender, Bu. Begitu sampai ayat, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Pas manjheng sanèka. Sambil ngelo' ghâgghâr. Kretek, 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 kretek. Ngghi. Bâdâ ghi, tenang sanèka. Bâdâ ghi? Orèngnga rabu ghi? Ghulâ onèng orèngnga, Pa'. Subhanallah. Sudah niat, Bu. Empon niat, "Sholli sunnatat tarawihi rak'ataini." Terro takbir nèka ta' dhâddhi. Arapa ma' ta' dhâddhi? Polana imam maca surat lanjhâng. Terro takbir pas imam, "Amma yatasaalun, 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamuna, tsumma kalla sayalamun." Pas toju' polè sanèka. Puh, cè' abiddhâ tarawè nèka. Kol 10 ta' kèra lobâr mon tarawè model sanèka. Sampè' compo' dhâggi' sinetron ghulâ la bujâr nèka, Pa'. Jhâ' atarawè nèka kèlèngan sinetron. Bâdâ bângèna sanèka. Èngghi, pas lagghu'na kassa' kapo', ta' toman poron tarawè bâdâna è masjid, polana abit. Lastarè sabhâjâng subuh, nèka nya'-tanya'an sareng ca-kancana, "Yu', arapa, Dhi'? Samalem ta' katèla' tarawè bâdâna è masjid, ka'emma, bân?" "Ghulâ bâdâ è mosolla kassa', Dhi'." "È mosolla sanapa tarawèna?" "Padâ 23." "Ceppet, ceppet, mon mosolla nèka saparapat jam nèka selesai, bân witir-witirra bân du'ana." "Ongghu, he'em. Sampèyan ka'emma?" "Ghulâ ka masjid, cè' abiddhâ. Imamma model-model Mekkah." Dinah la, dhâggi' malem ghulâ ta' tarawè masjid, kar mosolla bhâi. Mon parlo jamaah masjid èajhâk ka mosolla kabbhi. Bhender nèka wara-wara pengumuman bâdâna jamaah masjid, ta' osa tarawè masjid. Arapa? Polana imamma lambâ'. Imamma ya magaya nga' Mekkah. Èajhâk ka mosolla. Nyampè' ka mosolla, denger solat isa'nya imam. Imam masjid samalem pindah ngimami bâdâna mosolla, kan. Biasana mon rèng mèlè-mèlè sanèka, ghi. Ta' osa lè-mèlè, ghi. Oleh imam kalem, alhamdulillah, diilmoni solatnya. Oleh imam kencang, alhamdulillah, harus siap ilmu solat cepet. Yang bânnè nga' YouTube, YouTube nèka, cè' ceppetta, masyaallah. Bâdâ 7 mennit selesai, Pak. Bâdâ YouTube-YouTube, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bâdâ kadhâng èmadhât-ngodhâdhân. Ma'mum èdhât-ngodhâdhân. Fatihah kassa' ta' bisa èdingngaghi. Gremmeng to. Bismillahirrahmanirrahim. Asik. Bânnè amin sè dhât-ngodhâdhân. Asik. Sanèka ca'èpon. Polana kencang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asik. Sè dhât-ngodhâdhân kassa' asik. Bânnè amin, polana kencang. Sè towa dâ' remma, ta' kowat. Orèng seppo. Èsoro capè', ruku' sujud, ruku' sujud, ta' kowat. Akhirnya pas toju', "Alah, ta' kowat kaulâ. Sèrang imam trawè kencang nèka. Cè' alimma imam nèka. Pasèra orèngnga? Dina ta' trawè, samalem ta' ponapa kaulâ." Sè seppo nèka. Pas konangan sè nak-kanak ngodâ, "Bâ, arapa ma' ta' trawè?" "Sakè' ghulâ, Na'." "Adhu, sakè' napa, Bâ? Ya dhuli, ghulâ parèksa'aghi mangkèn bâkto puskesmas." "Ta' osa, Na'." "Loh, pèyan nèka sakè' napa, Bâ, ma' ta' poron èparèksa'aghi?" "Ghulâ nèka bâto', Na'." "Oh, alah, Bâ, Bâ, bâto' bâgi ta' trawè. Males empèyan nèka, seppo la males," jârèya. Pas sè seppo nèka jâwâb, "Ghi' mon bâto' biyasa. Oh, sè attas bâto' è bâbâ kento', è attas bâto' è bâbâ kento'." Pas trawè dâ' remma. Jâ' rèng seppo ya, jâ' ruku' sujud, ruku' sujud, ruku' sujud. Tabu' nèka kan kot-plekot. Mon tabu' nèka kot-plekot, è attas bâto' bâbâ. Èngghi rèng ngodâ bisa seperti itu, napa malè rèng seppo. Makanya saya cuma ingin, apa, urun rembuk yang jadi imam tarawih pada bulan suci Ramadan, lihatlah makmum, karena di situ ada yang muda, juga ada yang tua. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesempatan ghulâ sareng panjhennengngan è dhunnya nèka sakejjhâ' aghi, ghi, ta' abit, ghi. Ibarat rèng, napa, rèng ngampong ngènom nèka. Ngènom nèka abit napa bhunten? Ta' abit, ghi. Terro èberri' conto bi' ghulâ. Sobung, ghi. Biyasana mon bâdâ mèjana nèka biyasana bâdâ ènomanna biyasa. Yang kaloppaèn ngara panitia polana ojhân nèka, ghi. Ghi. Biyasana, Pak, mon bâdâ mèjana nèka biyasana bâdâ ngènomma, ghi. Èngkèn to nèka kaloppaèn, ghi, ta' ponapa. Nèka mènga' ghi bhunten, ghi. Mènga' ghi bhunten. Biyasana nèka, ghi. Kèng kan ta' padâ, ghi. Ta' padâ. Mon Sidoarjo nèka mon bâdâ mèjana nèka berarti dhâggi' pasti bâdâ mènomma nèka. Sidoarjo. Mon Tanaong, bhunten, ghi. Cè' ta' osa èberri', Mas Panitia. Kan todus ghulâ dhâggi' mon èberri', ghi. Cè' sakejjhâ' aghi la selesai nèka, ghi. Cè' èberri', cè' èberri' nèka. Todus ghulâ mon èberri'. Kèng terro nyonto'i mon ngènom nèka ta' abit sanèka tok ghulâ ghi. Terro nyonto'i kèng sobung dhâggi'. Dâ' remma, apa terros napa bhunten nèka? Tapè sobung contona ta' ponapa ghi? Sobung ta', kèng onèng kan mon ngènom nèka ta' abit ghi? Saèstona odi' nèka akadhi orèng ajhâlânan è dhunnya ghun ngampong ènom. È dhunnya ghun ngampong ngènom. Ta' osa èberri' conto, ghi? Ta' osa, ghi? Ta' osa sobung contona, dhâggi' bâdâ kassa', ghi. Ta' abit. Rèng ngènom nèka dua filosof, ghi. Sèttong ta' abit, sè nomer dua disuruh tahan nafas. Satu enggak lama, rèng ngènom nèka sèttong ta' abit, ghi, ta' abit, sakejjhâ'. Sè nomer dua suruh tahan nafas. Mon ta' parcajâ, coba contohkan napa, ngènom sareng nyerrot nafas. Mon ta' kessel, terro onènga ghulâ. Ta' ollè, harus tahan nafas. Maksodda dâ' remma, è dhunnya nèka ta' abit, ghi, è dhunnya nèka sakejjhâ', terros suruh tahan nafas, maksodda suruh tirakat, ngirakati hati, nirakati atè, kersanè atè nèka kennal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya muncul sairan sebelum sholat, ghi. Biar hati ini kenal Sang Maha Pencipta. Kalawan Allah. Sairan sebelum sholat. Kang Moho Suci kudu rangkulan rina lan wengi. Tirakati diriyadhai, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali. Shalawat. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni. Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Satu, sakejjhâ' rèng ènom. Sè nomer dua, harus, napa, tahan nafas. Tirakat. È dhunnya nèka ta' abit, soro tirakat. Biar hati muncul kenal Sang Maha Pencipta, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riyadhah. Ètirakatè sè nyamana atè nèka, Pak, Bu. Jhâ' èlulu terros napsuna. Mon napsu ètoro' terros, masya Allah, ètoro', ètoro', ngghi ètoro', ngghi. Mon napsu nèka sè ètoro' terros, odi' nèka sossa, Pak. An-nafsu kat-tifl. Nafsu itu bagaikan anak kecil. Bahkan Syekh Imamun Al-Ghazali menyatakan, "An-nafsu kal farash." Nafsu itu bagaikan kuda. Kuda nèka mon jaman dhimèn, nèka kendaraan, ngghi, tunggangan. Mobil, sekarang mungkin bisa diganti an-nafsu kas-sayyarah, bagaikan kendaraan. È dhunnya nèka ibarat orang bepergian dari Tenaong tar ka Sorbhâjâ, mon terro salametta, naiklah mobil. Jhâ' endâ', jhâ' poron, ènaiki mobil. Penyèt dhâddhi pèyè' panjhennengngan. Èngghi napa bhunten? Mon terro salametta, rèng bepergian dari Tenaong tar ka Probolinggo, èyatorè naè' bis. Jhâ' endâ' ènaè'i bis. Dhâddhi rempèyè'. È dhunnya nèka sakejjhâ', èyatorè, naiklah hawa nafsu kita, jangan mau dinaiki oleh nafsu. Setiren hawa nafsumu, jangan kau mau disetir oleh nafsu. Nèka an-nafsu kal farash. Alhamdulillah. Kalau sudah sering ditirakati, maka muncul sè nyamanya cinta, mahabbah di ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cintanya bukan ke dunia, tapi cintanya kepada Allah. Mon la cinta kepada Allah, ini nggak bisa dibanding dengan yang lain. Karena hakikatnya cinta yang sesungguhnya adalah cintanya Allah kepada hamba dan cintanya hamba kepada Allah. Mon cintanya hamba kepada hamba, itu cuma rembesannya cintanya hamba kepada Allah. Saya ulang, cintanya hamba kepada hamba, itu cuma rembesannya cintanya hamba kepada Allah. Yang hakiki adalah cintanya Allah kepada hamba dan cintanya hamba kepada Allah. Makanya pemasok ka atè. Mon bisa, Pak, rasa cintaku hanya pada Allah. Di hatiku hanya ada Allah. Detak jantungku ini menyebut nama Allah. Jiwa raga ingat pada Allah, taat pada Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus? Terus. Nyanyi napa ngajhi? Hah? Ya Rabbi, jangan cabut cinta ini yang sudah tertanam di hati. Hanya rasa cinta di dalam hati sebagai bukti kasih kami. Biarlah ku bawa sampai mati menghadap Sang Rabbul Izzati. Hangsun karepno bisa hambiriko selawase. Apal kèya Banyuwangian, ghi. Mon urusan nyanyi nèka apal kabbhi rèng Tanaong nèka, ghi. Pon, Bapak Ibu, jadi rasa cinta tanamkan kepada Allah. Makanya rèng torekoh nèka, Pak, rèng torekoh nèka sè èkejar ka man-dimman nèka, Bu, menancapkan ismul zat di dalam jiwa yang paling dalam. Sekali la ilaha illallah sampai mati, tetap kalimah itu tertanam di dalam jiwa. Karena hanya itu yang bisa untuk membuka pintu surga. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mon rèng Tanaong nèka ta' asing lagi tiap malem Jum'atan, la ilaha illallah, lewat tahlilan, istighosah di mana-mana. Kèng kadhâng nèko coma di lisan, ghi' ta' èpamaso' ka atè. Mon ghi' è lisan nèka ghi' ta' bisa èbukka' pintu surga, ndak bisa. Meskipun sudah pegang kunci, tapi mon ta' bisa èpraktekaghi, nèka susah angghuy bukka' pintu surga. Mon ghi' bâdâ lisan nèka ghi' ta' bisa. Lisan bhâi ta' bisa, napa polè sè coma ètolès bâdâ neng songko', "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Bâdâ kadhâng songko' ètolèsan nèka ghi. Tambah jauh. Lisan bhâi ghi' ta' bisa mokka' kunci surga, napa polè sè tolès bâdâ bendera, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah," pas èklèbèt-klèbètaghi nèka. Oh, tambah jauh nèka, jauh dari surgana Allah. Dâremma Allah sè bisa angghuy bukka' pintu surga, kalimah tauhid yang tertancap di dalam jiwa. Èngghi napa bhunten? Mon can rèng Jhâbâ, Mojokertoan, ghi, "Kuncine lawang suwarga, la ilaha illallah. Ora ana lafat liya, la ilaha illallah." Madhurâ'aghi, ghi. "Kuncina pintu suwarga, la ilaha illallah. Sobung lafat laèn polè, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bân rèng-rèng torekoh, nèka pas èèlmoni. Biasanya cem-macem cara zikir agar masuk di dalam hati, masuk dalam ranah jiwa. Ada yang pakai segitiga pernafasan, ghi bâdâ. Di saat kalimat la ilaha illallah yang dipanjangkan, barang siapa yang memanjangkan kalimah la ilaha illallah, Allah akan mengampuni 40.000 dosa yang pernah dia perbuat min jumlatil kabair. Luar biasa, Pak. Makanya lanjhengngaghi sareng imam-imam setelah sholat, mau tahlil tiga kali biasanya, "La ilaha illallah." Tanaong sanèka, ghi? Padâ, ghi? Tanaong padâ napa bhunten? Padâ èlanjhengngaghi nèka. 40.000 dosa-dosa nèka diampuni oleh Allah. Napa polè èlmoni èpamaso' dâlem atè. Biasana mon rèng torèko di saat kalimah la nèka ètajâ' dâri bujel kan tao ghi. Nèka napa nyamana? Bujel ghi. Bujel ghi. Padâ ghi. Ètajâ' dâri bujel. La sampè' ka attas, è attas ubun-ubun, sampè' è attas ubun-ubun. La, kalau sampè' ka attas, pas sambil èrassa'aghi, ghi, tiada Tuhan yang wajib kita sembah, ilaha. Begitu ilaha, èpatoron ka kanan, èpatoron ka kanan, ilaha illallah. Begitu illallah, pamaso' è dâlem atè. Atè nèka ghi, kennangnga atè nèka tello' sampè' dua jari, dua atau tiga jari è attassa bujel ghi, bâbâna dâdâ sebelah kiri. Sebelah kiri. Bisa paham, ghi? Sekali lagi, ghi. Jadi, begitu ètajâ' dâri bujel, begitu sampèyan toju' enga' sanèka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah. Makana bâdâ orèng dhâk-èdhâk sanèka bâdâ sobung èlmona. Mon sè ta' onèng dhikir dhâk-èdhâk sanèka tok, enga' orèng jugit. Bâdâ èlmona nèka rèng torèko. Jadi tidak ngawur. Èpamaso' è dalam jiwa. Sekali la ilaha illallah sampai mati, sè nyamana atè nèka terros ngghi mengatakan kalimah la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhalal jannah," ngghi. Barang siapa yang akhir hayatnya terus, ngghi, bisa mengucapkan kalimah la ilaha illallah, hatinya selalu menyebut asma Allah, maka surga tempat kembalinya. Insya Allah, semua yang hadir ini calon-calon penduduk surga, dan yang mau mengamalkan ismul dzat la ilaha illallah dalam jiwa, semua akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Mon la maso' surga, berarti la selesai ngajhina, ngghi. Èman, Bu, mon la maso' surga pas kalowar polè nèka èman, ngghi. Kan pon maso' surga ghellâ', ngghi. Dhâddhi cukup sanèka, ngghi. Dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Mudah-mudahan jadi keterangan yang manfaat. Semangat orang tua, semangat wali santri, semangat ustadz ustadzah, semangat anak-anak didiknya. Ini yang menyebabkan pendidikan di madrasah ini cepat berkembang dan terus berkembang mengikuti perkembangan zaman. Demikian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.